This one happen for Lagos. Nothing person no go fit see for Lagos. Nothing you no fit see for Lagos. Everything is possible in Lagos. Una dey see this thing, eh? Na bridge be this o. Bridge. Bridge. See the on top. Bridge. Where, oh my God. Then people come dey live under, dem build houses for under. That is, the bridge just be like decking. Dem come build houses. Some idiot people come claim government land. Dem rent this place. Every tenant for there dey pay 250,000 naira yearly for just to stay under bridge. See, oh my God, this will happen for Lagos. A police officer also dey among the tenants. E no see anything wrong until Lagos State government come discover this yamayama thing wey don dey go on for a very long time. We go say government no good, government no good. See wetin we dey do. Is this normal? You know say this na government property. You know say this no dey normal. You go dey stay for under bridge, under bridge. Na you and your family dey stay for years. Una just dey live kpakpakpa for inside. Me, oh my God, some people, they no value their lives. Some people no just value their life. See their properties outside. Make see as they dey throw everything outside. This one na for Lagos, so under bridge. Na abeg, do the findings by yourself. Make una Google and check. This na just few days ago na this one happened. Wetin dey happen, Nigerians? Which way? Wetin be this one na? Eh? Chai! God, at least I don see finish.